Laj mos lwj na. Tam sim no peb tab tom ua laj mos lwj. So this is all my ingredient. Follow hais thaub. This is all the ingredient I have. ມີນ້ຳປາ ນ້ຳເສຍ. Hais lus, koj tua tua tsi? Hais lus, hais lus rau movie. Hais lus. Tsis koj muaj. Peb ua nqaij mos lwj noj, peb tau mos lwj, peb ua nqaij mos lwj os. Koj tua dab tsi thiab? Kuv tua mos lwj thiab puas yog? Tua mos lwj thiab tiag. Tua ces peb noj nqaij mos lwj os. Niag kub loj kawg nyob ntawd. Cov pem no cov ci. Tsaus ntuj zog nej tsis pom na, tiam sis mas ib pliag noj mam li thaij nej saib. Yog pem no zov rau yuav ci thiab. Ntsuv, dab laug. Tsis yog, kuv tseem muaj lub ntshav siab. Thaum kis tiag los dag na, thaum kis tiag ces tsis yog li hais. Ces nyob tim ub lawv ci kooj txig noj xwb. Muab thaij no muab daig coj mus rau lawv saib tias noj nqaij mos lwj pam hav zoov mas noj xeem noj so no. Peb ci nqaij mos lwj hnub no. Peb tua laib ib tug loj tsawv, sab peb sab plaub. Ci nqaij mos lwj hmo no hmo vas xaum. Nqaij mos lwj loj koob phwm tiag. Thov txim na, tsaus ntuj zog lawm. Barbecue, peb barbecue mus nqaij mos lwj. Peb sawv daws noj na. Cov pom video los peb sawv daws noj tau. Peb tua tau ib tug dais nyob hauv tsaus ntuj lawm. Laj hlais dhau, tag kis sawv ntxov peb mus hlais loj dhau. Hauv kwj ha. Kua txawm ntshiab npaum cas los yeej tsis qoos los na. Tag kis nej saib peb hlais dais na. Cov no cov ci.